Hello, Azul, salam. Alors, je suis là aujourd'hui pour parler de trois sujets. Donc, le premier sujet, c'est l'aéroport d'Alger, le JDID surtout, le nouveau. Le deuxième, c'est les bagages. Et le troisième, c'est partager ses vacances. Donc, ceux qui ne sont pas intéressés par ce thème, ça sert à rien de voir la vidéo. Sinon, continuez. Comme je suis là. Faut savoir que j'avais déjà fait un live quand j'étais à l'aéroport. J'ai pas pu faire un autre parce que entre Gal Khalot et Salat c'était un petit peu compliqué, mais je me suis dit il faut quand même que j'en parle. La décoration c'est du Made in DZ. Je suis chez mes parents, Lyon. Dans peu de temps, donc je suis en train de faire du sport en fait. Du coup je me suis dit je vais faire ça rapidement. Parce que ça nécessite vraiment واحد يهدر عليها parce que j'ai vu plusieurs personnes قالوا comme quoi l'aéroport d'Alger جديد خرج شباب et tout c'est grand c'est mieux etc. Donc il y a un truc que j'ai pas aimé, c'est faux. Alors l'aéroport جديد تاع الجزائر, je précise, كبير oui, il est propre oui, il est organisé zéro. تدخلوا ça vous dit waouh et tout طورنا كاين شويه les écrans كل حاجه جديده مازال ما طبطبناهاش, mais à part ça il y a rien. Les mêmes vols en fait, vous imaginez ceux qui sont à l'étranger à quel que soit وين يسكنوا ولا اللي في الجزائر ويروحوا يحوسوا etc. pour l'instant ني دايره غير لالي مازال ما درتش الغوتور, دونك نهضر على كي جيت كيفاش صرات الحكايه. دونك ديجا فيديو نبدا لكم من الاول. J'ai pris Tassila Airlines. Je tiens à préciser, enfin, j'ai pas d'autre choix. J'habite Strasbourg, donc j'ai 2 vols par semaine. Tassila Airlines. Bref, tout s'est bien passé, les billets, L'aéroport, déjà, bon, 2 heures à l'avance. Le vol est à 8. Donc, à 20 heures, j'ai mon vol. J'arrive à l'aéroport à 18 heures, qui m'a galé, donc 2 heures avant le vol. On commence à faire les bagages, et tout, et t'as top, tableau de bord, 1h30 de retard. Donc déjà là, on se dit, 22h30, c'est déjà compliqué. On fait passer les bagages, tout se passe bien, les gens sont sympas, etc. On arrive. Toujours avec l'affichage, 1h30. L'aéroport. Alors je vous laisse imaginer, même s'il y a tout ce qu'il faut, etc., même si avec un bébé, c'est pas évident. Donc un enfant, au bout d'un moment, bref, طلعنا في الطيارة فرحانين أنا جاي l'Algérie et tout. L'avion était propre, je précise, parce que j'ai voyagé plusieurs fois à Tassila Airlines. C'est des hauts et des bas, mais là l'avion était nickel. Donc je dis propre, que je suis bien. Non, plus de 2 heures dans l'avion. 2 heures. C'est invivable. Alors ni Maclan ni rien. Le vol normalement est 8. Donc 22h52 باش ديمارت الطيارة. Et pendant tout ce temps, bon, il a demandé, il a demandé. Mais le problème, c'est qu'on a des gosses. Les enfants, les enfants, ils aiment. Même si Dina, je précise bien que Dina, mais Dina, أنا حسابي 22h30 أنا نضرب في تشتوخ عندي ما مانيش مازالني قاعدة في الطيارة. Et du coup, ben, les enfants, ils commençaient à jouer dans les couloirs, etc. Donc l'hôtesse de l'air dit قالت لي madame ما رانيش في البارك هنا شدي ولادك حسيت روحي في هذوك لي سال دي فات اللي يقولوا لهم autant je suis d'accord hein, je précise hein, راني انا je suis à 100% d'accord مع عباد اللي ما يديروش لهم لا سال دي فات, mais dans un avion la غالب وليدك la première fois tu lui lis une histoire, tu lui donnes un livre, tu fais du coloriage, تعطيه شي téléphone même si t'es pas d'accord, au bout d'un moment يتقلق يحب يمشي يحب يخرج etc. Et là, il y a une hôtesse de l'air. Bon, après, ça s'est bien passé à la fin, mais je tiens quand même à raconter l'histoire parce que c'est important. C'est important aussi les voyageurs où ils comment ça se passe Air Algérie. Tassila Airlines, pardon. Et du coup, elle me dit, je dis, وليدك madame, ما راناش في البارك. قلت لها déjà tu as de la chance وليدي ما يبكيش. Il faut savoir que le vol était complet, c'est normal. رانا كاع حابين نروحوا للجزائر, كاع العيد etc. Et en même temps, c'est pas un bébé. Les bébés, les canaux, même secs, au bout d'un moment, il faut se mettre à leur place. Ça, c'est des petits loulous. Ils sont fatigués, ils ont faim. Après, bon, je suis détour. Du bout d'un moment, le petit, il a envie de jouer. Il y avait d'autres gamins, etc. Je peux pas emprisonner mon enfant. وما شي باش نزوخ وليدي سي كالكان دو تري كالم دونك كاع اللي كانوا يجوزوا باين يدناو اكسترا ما كانوش يديروا سيرفيس غاسترونوميك باش نشد وليدي رايحه جايه تجي في كاس تاع ما ولا قرعه تاع ما بالشحه. اي بي بودا مامون سي بري لا تيت قالت لي وين الناس كامل شدوا ولادهم شدي وليدي قلت لها ما شدتش وليدي راه مخلص اللي فاتيغي ورانا روطار كنا طالب بيه راه يتعشى عند جداه. ابخي
زايدة في الهضرة. Bref. قالت لي non vous me dites pas ça. قلت لها si je dis ça vu le prix اللي خلصت هنا تعاملوني شغل VIP نحس روحي مرت دافيد بيكا ما يهبط للجزائر او. Et puis d'un coup et puis d'un coup elle me dit oh madame راح يستري روحك. Pour ceux qui le savent j'étais habillée en robe t-shirt je précise. لهبط بها للجزائر. Donc c'est du XL. Du coup كنت ساترة روحي voilà pour entre parenthèses. مي اصلا جيتها على لا باسكو ملي طلعت الطياره وانا دايره شي لومبيونس طالقه روحي. اي جي با ايمي هاد لا فراز باسكو اوتون وي لا ريمارك تاعها تاع شدي وليدك سا باس اي انكور ان بتي بو وكانت جات ظاهره عاديه مي كوم يافي ان روتار جو لاكسبت موينمون. جي في دو لون كورير رحت فواياجيت بليزيور بيي وين الحاله طويله جوغ الطياره باينه و سي لوان. C'est l'hôtesse de l'air qui vient me dire madame il faut faire marcher un peu le petit, il faut marcher un petit peu, il a besoin de coloriage, il a besoin de brioche. وانا هنا تقولي شدي وليدك. Enfin bref, pour dire voilà la différence entre les compagnies, la différence entre les destinations surtout. Et bon après ce que j'ai aimé voilà حضرنا حاجه ماشي مليحه انا هكا جو سي كوم سا حاجه ماشي مليحه نقولها حاجه مليحه نقولها. جا الماناجر دو بور ولا اي دونت نو كيفاش يقولوا لهم بوردينغ ماناجر و جو سي با جا ليها قالها bon lui a fait la remarque comme quoi ça se faisait pas et tout مهما يكون مهما لو باساجي il est stressé. انا اللي كنت في وضعيه عيانه راني جايه لبلادي عندي شحال ما دخلت في فاتيي الفول تاعي ديجا دو نوي وتزيدي تعيلي راسي بدي ديتاي فوتيل. Enfin voilà bref. Et ce que j'ai aimé, c'est qu'il lui a fait la remarque, Zadjet la responsable hadik تاع les hôtels, elle est venue nous voir, il y a pas de souci, si le petit il a besoin de quelque chose. بصح علاش تخلونا حتى نلحقوا لهاد الحاله باش تقولوا لنا الا نسحقوا حاجه. Ça c'est ce qui est un peu chiant في l'Algérie. حتى خلاص يلحق الفاس للراس و c'est bon, c'est la merde et puis là ils viennent ils commencent à te faire mais j'ai aimé parce que j'ai trouvé que c'était professionnel, c'était bien de leur part. جا عندي قال لي madame ما تقلقيش روحك ça arrive. Enfin voilà, on va essayer de trouver une option. Il lui a fait la remarque comme quoi c'était pas bien ce qu'elle faisait etc. Après ils m'ont appelé pour aller lui parler. Donc j'ai aimé, je l'ai comprise. قلت لها شوفي مدام عندك دراري ما عندكش؟ قالت لي عندي دراري. فقلت لها الوغ ما تقوليليش جيبي الماكله لوليدك. سي سكال ما ديك قلت لها الدراري راهم جيعانين معيانين. قالت لي ما تشي اون مامون جيبي الماكله لوليدك. ماشي انت اللي ديري لي لا رومارك. الماكله جبنا جبت لي كومبوت جبت الخبز جبت الكاطو جبت الماء مي وبدا مومون من 8 حتى ل 10 ونص الماكله خلصت الولد ياكل ما درتش حسابي نقعد ساكنه في الايروبور ولا داخل طياره باش نجيب معايا ستوك. Et du coup, الماكله خلصت ولينا entre maman. D'ailleurs, ça, on voit ça qu'en Algérie. نقطة جيدة وممتازة et il faut en parler. On commençait entre passagers à se donner la nourriture. هاد الأم تعطي لهاد الأم. Une maman m'a donné une poire, أنا عطيت لها gâteau, الأخرى عطاتنا. Parce que c'est bon, les enfants ont faim. Donc forcément, il fallait trouver une option. Voilà, ça c'est tout. Pardon, je suis un petit peu enrhumée parce que la clim في الجزائر. ما سخانة. Et هذه ظاهرة une. Donc après ça s'est bien passé, elle m'a demandé des excuses. قلت لها ça arrive, c'est normal. واحد مقلق يقول واش جات. هذه الدنيا. Et puis de toute façon voilà, tu viens en Algérie, t'as pas envie de te prendre la tête, t'as juste envie de descendre. نهبطوا. أوانيسي سادتي في مطار هواري بومدين الجديد. Welcome. اوكي تزرزيق بيان لا دال دو سول حالة تشعل كلش انتيك. Et tu veux sortir en fait tu t'es مخلط genre l'avion تاعك جا l'avion تاع باريس جا l'avion تاع مارسي جا l'avion تاع فرانكفورت جا وكاع ندوزو كيف في لادوان. من بعد تلحق عند لا بوليس دو دوان يقول لك اختي منين جيتي en même temps si vous avez fait des lignes par vol ما تسقسينيش منين جيت. et puis c'est chiant parce que déjà راك ضارب 3 سوايع روطار وجيت كي تلحق للجزائر تي انكور بلوس اون روطار باسكو في هذيك لافيل ولات خلوطه. اللي جا في وقته راه مخلط مع اللي جا عنده 20 سنه وهو يستنى باش يجوز. دونك بروميي اريفي بروميي سيرفي. او جوزوا صحاب الروطار راهم ديجا عيانين جوزوا فول كاتاستروفيك ومن بعد جوز لي جازو نورمال. نو ان فات يخلطونا كاع شغل بيطاي الهايشه داخله الجزائر. Et après on arrive bon دزنا la douane normalement يقعد يشوفك هكاك شغل نتا ماشي نتا bien sûr ça fait 3 ans ما جيناش درنا كريم hop oh c'est toi c'est ton visage ok d'accord enfin bref mais après voilà on va pas chipoter sur ça دزنا هذاك هو الصح. خذا الباجاج 1 heure باش خرج الباجاج. du coup en gros en résumé باش ما نهضروش بزاف باش لحقت للجزائر نورمالمون لحق على 9 ونص لحقت à 2 heures du matin heure algérienne. Donc démarré à 20h heure française اللي هي 7 تاع الجزائر ولحقت à 2h heure algérienne donc 3h du matin heure française. Les normalement لحق à 9 ونص. Voilà, ça c'était la partie aéroport. وكي تخرجوا ah oui la grande surprise aussi quand on sort de l'aéroport عندنا باب وحده. En fait l'aéroport قد الجزائر
مي كاين باب وحده يخرجوا منها كاع الغاشي. En fait, une seule porte, coulissante, يخرجوا منها كاع لي فول. Alors que l'aéroport, il est énorme. Cherche l'erreur, ما على بالناش. First. Deuxième, ما كاش كرسي. وين يقعدوا الناس اللي يجوا يستناوكم. Donc en fait, إلا خرجتي مادام بوليدك سي كومبليكي، واحد جاي يسنه باباه كبير في العمر ما عندوش وين يقعد، عجوزه مسكينه دارت الفواياج يخرجوها هي الاولى ونطوندو يجيبوا الباكاج، ما كاش وين تقعد في الارض. En fait, en gros, j'ai de la chance بين قوسين مالي يسكنوا في باب زوار، دونك لايغوبور ماشي بعيد عليهم، يقدروا يديروا لالي روتور. دايوغ انت ان كونتاكت بالانترنت. مي واحد اللي جاو يدوهم ماليه موهرن متموشن متلمسان مبليده وسي لوان، وين يقعد؟ الناس اللي صافي لونطون ما شافوش ولادهم ايتو يافي دي غران مير دي غران بير سافي بليزير، وين يقعدوا؟ ما كاش الناس واقفين ولا يقعدوا في لي زيسكاليي. مي سي اوريبل تو في ايروبور قد الدنيا ولا لا بوب والحاله ولا ما كاش كرسي. الايروبور القديم وكانوا فيه كراسه. اون جينيرال كونطون في حاجه جديده اون ايفولو نسقموها ما نولوش مارش غير حنا حاجه جديده غير ليماج. Enfin, c'est ce que j'arrive pas à comprendre. Après, j'ai entendu les gens parler de l'aéroport, oui, ou d'un aéroport jadid et tout, machin, c'est bien. أنا ما شفتش حاجة bien. Il a qu'un bien parce que c'est grand, c'est grave. Il a qu'un bien parce que c'est propre, c'est grave. Hadou, c'est censé être la base d'un aéroport. Ce qui est bien, c'est qu'il faut penser au confort du voyageur, au confort des gens qui viennent chercher les voyageurs. أنا وحدة من العباد اللي سوفروا من هذا الشيء، باسكو خرجت وليدي وخرجت لا موتي تاع الباجاج ا مان، وين نقعدوا ما كانش. قاعده فوق الشاريو وشاده الولد راقد على 3 تاع الصباح باسكو ما كاش كراسه، لا جايز مكسلين. سي ليماج هذيك قطعت لي قلبي. العجوزه مسكينه مكسله تلقاها محروقه تشوف وليدها ولا تشوف بنتها ولا تشوف ولادها صافي مره تردع في وليدها في الدروج. مي سي كوا سا اوفا لالجيري. انفان بغاف، خلونا من هذا الموضوع نروحوا لموضوع واحد اخر. هذا اون لا كلوتوري، اون فا دير كو سي با غراف. مازال ما كملوش l'aéroport راهو اون كور. Enfin, j'espère, hein, du moins, qu'ils vont penser à ça. Parce qu'il a c'est la finale, Le deuxième sujet, c'était les bagages. Enfin, c'est les bagages. Il faut savoir que quand on vient en Algérie, on a tendance à Ammar, Delflan. Alors, je tiens à préciser 2 choses. Je déteste faire ça, mais je le fais. First, كاين عباد كان واحد الظواهر كنبدا نسيتي فيهم. كاين عباد من جونفي ديبي داني حتى لديسمبر فان داني ما تسمعش كاع به سيدي ابسون، ما يحوس عليك، ما يعرفك وين راك، لا حيله ميت، لا ولدت، لا خدمت، لا مت، لا والو، لا عندك لا ما عندكش. بعد يعيط لك كيسمع بك راك جاي ولا كيقولوا له راك جاي. الو وي بونجور سافا tu vas bien لاباس et tout machin comme si يحبك يموت عليك. Est-ce que c'est possible les absents? Donc on va pas préciser c'est quoi. Mais راك نورمال في راسك سيداتي، راكي نورمال في راسك. لا حشمه وجههم مقزدر جاز عليه تراكتور، اني حابه يسلفولي وجههم نقابل به. فيرست. سكوندو العباد اللي كيف سيم وي اسكو سي بوسيبل تشري لي هاد العفسه ومن بعد نخلصها لك. اي انا كي نرقد في الليل المطرح تاعي ما يخرجش بروليفيراسيون تاع لي بيت 500 ياك. هذه ثالثا عباد اللي كاع ما يبانوش من بعد يسناو كي تجي تحمل لهم، ولا يعيطوا لك خطره في تبتياده شويه في العيد، شويه في رمضان باش يبانوا كمان باللي يحبوك شويه. ils vont marquer un petit peu leur présence par-ci par-là. Hey. Alors ramener, je tiens à préciser, ramener ce n'est pas une obligation, c'est un plaisir. Je prends du plaisir à faire plaisir. ثانيا انا نعرف كاع الجزائر métaphore façon de parler. عندي عائله طويله وعارضه وراني مزوجه، دونك عندي تاني عائله كبيره من الجهه اللي من هيك. Je ne peux pas me permettre نجيب لك الغاشي، même si نحب بزاف الغاشي و j'ai envie de faire plaisir à tout le monde. ربي عالم كاين عباد عزاز عليا وكنلقى فرنسا ندخلها في كابان نجيبها معايا pour leur faire plaisir. الله غالب يا مانيش كي نربح لو مليون نسبق في بلادي، هذه ديروها مليح في بالكم، نسبق في كاع الناس اللي يحبوني، ميم عباد اللي ما نعرفهمش، يا دي جون ما نعرفهمش جي اونفي دو لور فير بليزير. كايسا باي ذا واي ايطوال سي تو لا سي تو باس بار لا، يا دي جون ما نعرفهمش مدام مجبور مي جيمغي ترو لور فير بليزير. مي لا غالب ديجا عندك خاوتك خواتاتك باباك يماك جدك خالك عمك دو لوت كوتي كيف عندك تا بيل مير طون بو فخير تا بيل سير ولادهم اكسيتيرا. او لا غالب يا ناس ما نقدرش جو بو با فير بليزير ا تو الموند.
ما كاين عباد يقول لك علاش تقول هكا على بالنا نو ما على بالكمش باسكو دي فوا عباد يشنفوا عليك بوغيان صافي لونطون ما شفتهمش يسناو من عندك حاجه. عندي 30 كيلو، راجلي عنده 30 كيلو، وليدي عنده 30 كيلو، ساشون كو في كاع لي كيلو هادو كاين حوايجنا باسكو ما حش نجوع عليا الله غالب سامحونا يفو بيان نلبسوا حوايج. Et après, on essaie de faire plaisir à la qadr المستطاع. Et encore, je trouve normalement, vu les billets اللي خلصناهم والعباد اللي فواياجيو في العيد الكبير والعيد الصغير على بالهم بلي سي شير، حنا كي نلحقوا لايروبور عوانيسي ساداتي اونباليونا هكا نجو بيان اونبالي وعندنا هذاك لو نو كي نلحقوا لايروبور تحلونا هكاك شغل كي ندير سيربريز تالمون سا كوت شير. حنا كي نجو نورمالمون ان كادو صافي نوطون ما تشوفوناش اكسيتيرا، نورمالمون كي نلحقوا لايروبور تحلونا هكا وتفرحوا بينا شغل هذاك هو الكادو. لو ريست سي فريمون زائد ناقص بيرسونيلمون. كاين عباد جوست باش نوريكم بلي جو مون فو من هاد العفايس اللي يعرفوني يعرفوا تري بيان كومون جو سوي، ما عنديش كاع بروبليم كي يكون كاين فحش كاع لالجيري. سي جوست كو يا دي جون تالمون هما يمغات. انا دي فوا نحشم حنا بالقبايليه اللي يفهموا القبايليه يفهموا هذا الميساج، قال لك وني يزمي دير الخير دير الرطال. يا دي جون ميم الرطال ما نقدرش نرجعوا لهم تالمون يمغات ويمغات ماشي كيستيون ماتيريال. كاين عباد تالمون يتهلاو في وليدي تالمون يحبوا وليدي نحب نديرهم في عيني نقطعهم ونعطيهم لهم وما تغيضنيش. Ça fait plaisir de voir des gens qui te connaissent pas, qui sont pas de ta famille ولا ريحة الريحة في القرنيحة ويعيط لك جوست باش يقول لك راني فرحان كي راك جاي، راني حاس روحي بيان، ça me fait plaisir, je sais que je vais passer de bonnes vacances parce que tu es là parce qu'on va s'amuser. هادي غير هادشي يكبر فيا. انا ما نسحق والو غيان غير شي تكربابين تاع خالتي حسينه شي مقارون. سي فور جو كوزين énormément mais quand je mange chez les autres j'apprécie toujours. نحضر خالتي من نفكر ياماتي ندي وليدي يلعب شويه لي سوفونير اكسيتيرا فان فوالا ça me fait plaisir. Je m'en fous. رانا il faut dire aussi ce qui en est là comme في الجزائر ما خصنا والو. انا وحده راني باش ما نقولش نتوما انا جو سوي الجيريان وانا وحده من العباد اللي يروحوا للجرف يقداو. وي ساداتي نروح للجرف نشري لي مول تاع السيليكون 24000 ما نخلصهمش 15 اورو فوالا. Et plein d'autres choses, plein de décorations, plein de trucs. Des fois, ça m'arrive aussi, c'est rare, mais ça m'arrive que je suis à les vêtements aussi. Parce que j'ai des coups de cœur. نموت على الجبب، نموت على عفسات كي sortent de l'ordinaire، نموت على les bijoux Barber. C'est comme ça, c'est normal. Voilà. Donc je voulais تاني نهضر على هاد الظاهرة العجيبة. On est le seul, enfin je pense que كاين اللي كيما حنا نقولوا لي، je sais pas إلا كاين عباد عايشين في ailleurs mais يهبطوا لتونس ولا يهبطوا المروك ولا même يجوا لالجيري مش عايشين هنا. est-ce qu'ils font la même chose? est-ce qu'ils ramènent comme ça beaucoup الشيكولا الفرماج الحوايج؟ comment vous faites quand vous avez beaucoup de neveux, beaucoup de nièces, beaucoup de enfin voilà, j'aimerais bien savoir comment vous gérez de la partie. Du moins انا j'essaie de faire plaisir le maximum. après الغالب ما نقدروش نجيبوا c'est un budget hein. الشيكولا وحدها c'est un budget parce qu'on est nombreux donc باش تدير plaisir لكاع الغاشي c'est un budget. Enfin voilà quoi, c'est pas évident. Mais je voulais quand même avoir l'avis تاع عباد وحدين. donc si jamais laissez-moi des avis comme ça نحس روحي عندي سبونسور عندي عباد عايشين نفس الحاله نفس الظاهره اكسيتيرا. après comme je l'ai dit في اللايف mon rêve نجي للجزائر في غير ساك. je pense que c'est là que je vais vraiment voir les gens اللي يحبوني تاع الصح وماشي اللي يجوا على جال. après je sais très bien نعرف العباد اللي صح ils viennent que pour me faire plaisir. اللي يجيبوا لي قلب اللوز تاع سرير ويجيبوا لي البيتزا. enfin bref ça c'est voilà, c'est des trucs كي نجي للجزائر je suis gâtée ما نكذبش. je suis gâtée que ce soit mes amis, ma famille, ma belle famille, mon beau papa surtout il me fait plaisir. واحد ما يكذبش ما كاش حاجه ما يجيبها ليش ناكلها كي نجي لهنا. مي بارون ما مامون مي غران بارون خوالاتي مفشام كاع الجوايه ما نكذبش. il faut dire ce qui en est quand on est là. même عباد ما نعرفهمش les cousins des cousins ils nous font plaisir, ils viennent nous voir, on discute, ils sont contents parce qu'on est là. هذا واش نسحقوا في الجزائر. le charme de l'Algérie c'est ça. نقعدوا كاع في طابله وحده تجيب حط بعد viens là tu fais trop de bruit سكتنا وليدك اكسيتيرا. ça c'est mignon, c'est ça. هذا علاش جينا فاكونس عاجل هذه. ما جيناش باسكو سي كاين بحر ماما، ما جيناش باسكو فوالا جينا بور لا فامي. faut savoir que quand on vient en Algérie on vient pour la famille. ما ندوش على جال هذاك البحر الازرق الجميل والصيوفي. non, on vient pour l'ambiance, on vient pour les mariages, on vient pour les cousins, les cousines. bon couscous, voilà. الظاهرة الأخيرة le partage des vacances. alors je sais pas comment font les femmes mariées هنا في الجزائر. في الجزائر هنا اللي عايشين في الغربه مي مزوجين في زوج كي هي كي راجلهم.
enfin في زوج عايشين في الغربه جو فو دير باش تفهموا على بالي بهم زوجه ما تضحكوش عليا. Du coup, j'aimerais bien comment est-ce que كي تجوا للجزائر انت تروحي لداركم وهو يروح لدارهم ومن بعد تقسموا لي فاكونس على زوج ولا تروحي معاه لدارهم ومن بعد تعاودي تولي لداركم. En fait, j'aimerais bien تعطوني كيفاش نتوما تورغانيزيو لي فاكونس تاعكم. Sachant que un an ça fait longtemps ما جيتش donc ça fait 3 سنين ما جيتش je l'ai déjà dit. Du coup, كيما هو توحش دارهم انا تاني توحش دارنا. Donc le premier jour on va dire كل واحد راح لدارهم et puis après on a fractionné les vacances. شويه هنا بعد شويه هنا بعد شويه هنا بعد شويه هنا باش واحد ما يكرهش وما يتوحش بزاف. Je vais pas faire نص mais je vais faire شويه هنا شويه لهيك شويه هنا شويه لهيك. Voilà. Mais j'aurais aimé savoir, vous, comment vous organisez vos vacances, surtout les jours longue durée. Les jours 15 يوم la semaine, je comprends que c'est pas évident. Mais les jours qui m'ont de l'âme, j'ai quand même شهر, donc c'est 4 semaines, c'est quand même beaucoup. Donc je voulais savoir comment vous faites. Et aussi, les gens de la vidéo ou si vous avez des adresses, parce que ça fait longtemps que bon, j'ai un entourage qui me donne un petit peu les adresses par-ci par-là, mais si vous avez des adresses intéressantes à me donner, genre des restaurants bien, on a fait Alger ou la fait Tizi Ouzou. J'aimerais bien aussi savoir à Tizi, est-ce qu'il y a un resto sympa, est-ce qu'il y a des piscines ou les plages intéressantes. Attendez les adresses, ندير زياره خفيفه ولا دي زوندروا شابين. بون جو سي مقام شاهد والمتحف اكسيتيرا باسكو انا حابه ندي وليدي باسكو باش يشوف. Mais si vous avez d'autres القصبه aussi, ça fait partie du planning. Mais si vous avez d'autres adresses à me communiquer, ça me ferait énormément plaisir. Sur ce, je vous dis Boussaton Kabiraton. Pour la cuisine, je cuisinerai pas beaucoup. Je vais quand même cuisiner, mais pas beaucoup, parce que je me fais gâter par la famille. Donc les plats que je vais publier, ça sera beaucoup plus ma maman, ma grand-mère, ma belle-mère, mes cousines, les cousins, enfin voilà, ça sera comme ça. Ou là les restaurants par-ci par-là, enfin voilà. Et je vous dis bonnes vacances, profitez de votre famille le maximum, ceux qui sont comme moi, qui viennent de l'étranger pour passer des vacances en Algérie, profitez le max. Il faut se ressourcer. On a besoin de ça. On a besoin, c'est important, c'est ce qui nous fait avancer, c'est la famille. Anna, c'est mon kérosène, ma force c'est mon fils, mon mari, mais ma famille aussi. Il faut dire ce qu'il y en est. C'est ça qui me... Je carbure à ça, à l'amour. Et malgré tout, vive l'Algérie.